Sì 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 Questi sono snap Fanno passi per non farsi sentire anche Un po' cringe Vieni su Amare prende tutti i muri Morto Mi hanno sparato Ti hanno bloccata? Sì 19 blu Ah da lì puoi scappare Tanto stanno fetando Mi sparano però C'è proprio non si fa i cazzi loro 19 Sì non so perché sparano Sono due team Va bene 20 blu Mi andava di farlo 20 blu di nuovo 20 blu di nuovo 20 20 20 20 20 Guarda che votazione Guarda che fotte No bambi ti pego Qua sotto amare 20 blu Quanti colpiare hai? 160 Precisi Proprio 160 No 162 Scusa Io 163 No Vincere Va bene Eh ma un colpo deve essere un hit però Ecco aspetta faccio un hit Ok hitato Ma quelli vogliono pushare con Spider-Man eh? Hai scelto di amare? Eh no Se noi vogliono pushare Amare che si pusheranno Fidati Li vedo incazzati 31 31 21 P31 Anche di amare Siamo circondati eh Hanno fatto delle scarite di noi Veramente non è big Cioè O scudone Qualcosa? No O me o da Ma possiamo andare se voglio adesso Vieni qua Vado con la scivolata Minchia Guarda qua Che bello Ma che slide Che so Che figata mo Minchia ma quanto scendi Io sono andata E ora Minchia ma Mi chiamo dell'esercito di Incurandia Viena ma andiamo se bisogna posizionarci E qua li vedo tra i yardini Fidati Vabbè cagliare Allora voglio devastarli Metto qua io Anche io Che sta rebuttando Ma rebutta una sinistra Eh no rebutta Questi qua mi stanno dando veramente troppa noia Te lo dico Eh uno l'ho craccato Sì sì ma mi hanno rotto il cazzo E di white Quello che planava giù Ma re non facciamo cittare Cioè mi faccio cittare Veramente il meno possibile Volano per spiderman Chi l'ha portato l'amico Craccato ma è piacchissimo Lì dietro ma è Fugosi sicuro dietro Lì One shotissimo Vado a vedere l'albero Magari l'ho hito Oh devi ditare È lì dietro Era one Spider-Man è lì dietro Che compare Ha rotato Non capisco No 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 È sempre lì dietro Vedete che era ruota Eccolo C'è l'albero davanti Non vedo Sì sì Va bene dai Non ho 40 colpi Sto veramente messa male Mi serve veramente Un smg swap Perché sennò Sono nella merda Ma se vedi anche Un smg grigio Dimelo Ok Che butto la R Sai che si potrebbe Prendere a Gizzo Spider-Man adesso Sì Se la si ce l'anno L'ho ovvio Subito Ce l'abbiamo noi Niente Mi alzo allora un po' Anche se la pecca è che Senza colpi a È un po' Inutile stare qua sopra Pagherei per una mitraglietta Pagherei oro È la macchina Quasi craccato Questo Questo vorrei Pagherei per ammazzarlo E prendergli loot Ma Ho preso il spider 34 33 Madonna L'ho vista Mi l'hai spaccato proprio 21 Io ho 12 colpi in canna Sono tutti con Spider-Man Mentira mentira Eh ma volevo far Lo so Amore Amore perdiamo like Amore perdiamo like Amore perdiamo like Non lo fare Non lo fare Non lo fare Lo so lo so Ma l'ho visto L'ho visto Non cado la 1 O invece il 50 Sono rimasti dai colpi Attenta questi Arrivano Ricordati di Spider-Man Sì sì ovvio Siamo Ah sono un team E due singoli amore Dove E c'è pure un pad Eh amore scendiamo di Spider-Man Vieni Vai Ok Ho fatto le build Ho fatto le build Ho fatto Ho fatto Ho fatto Ho fatto Lì sopra amore Che laser No Traccato No Dove Amore Wash Marshmallow Arrivo Ma qua Dimmi che a colpiare Dimmi che a colpiare Ti prego No Io non ne ho Io non ne ho mai Ok Dobbiamo uscire in fretta anche Quanto di Spider? Anch'io Safe? Io Ne vissi zero da lui? Dopo zero? Ok Dobbiamo fare tutti i one tappini Eh io gli pensi Pampora da lui Eh io C'è quello spam Non ho potuto prenderlo Perché non abbiamo Poi assalto Quindi Oh è qua il Vez Qua c'è uno Non rischiamo Non rischiamo Non rischiamo Devo farlo scendere Capito Oh Spider-Man Sì sì vai vai Noccato Bravissima C'è una sirena sopra 22 a 1 Ho potuto colpiare Amore ho potuto colpiare Bravissima Io non ne ho Devo anche curarmi C'è i flopper Tanto c'è i flopper No no Sono due singoli player Eh lo so Mi devo curare però Riuscito mi devo fare Ok Craccato la sirena Ho lasciato la sirena Morto Marziamo noi Io no E si vince Ciao amore amore Che pampata Che gli entravano questi Proprio Proprio Un saluto E inadvertono Che loitude Grazie a tutti